so yeah. Njengoba umuntu othethela phansi nje kangaka wenza njani xa uyisihlwele sabantu cilindi? Because I've picked up ngumuntu onomoya phansi naturally. Like xa ngiseqongeni, like yeah, I always get that. We're like, yo man, how are you this person now and that person on stage? Ndizalwa nayo lento and ayenzwa ndim ukhona umoya ohamba nami inside lento bendithethe dibene notata ongumpethu and wathi bendingamamelanga wena bendimamela umuntu phakathi ku so ngibethi xhala xa endibiza umuntu pha like okay ngoShaman Chandi ngibethwa lixhala up until kuphuma ilizwi oqale emlonyeni wami and then umoya takes over yabo like that lento enzama uyikhanyisa okanye lo muntu enzama umphilisa akhe abe ngu like just takes over yabo like I remember my 2022 show ndathi ndachalelizwi yabo like cause yayiphuma lento ngehlobo iphuma ngalo yabo so xa niseqongeni I wouldn't know by like itrance ndingena njani kubo but the moment insuka esitulweni ndisiya phapha imbili yavuka yabo like ndishilo ndathi ndiyayizilela ndiyayiphahlela ndiyayiphahlela la nhlombe leyano yayiva all the time so yeah lo moya lo benducela like ensuku leading to that event yavuka yabo I always believe that like my only job as mnamdo conscious is to remember my lines. Everything else umoya uzayithatha yabo like yakuba njalo aningomntu loud naturally but as a performer like yo I'm yo powerful yeah like I ndikhwazolunye uhlobo elayo lothusa nomama like yondikhumbula mama yeah like eqala uyonibukela ku show yami I did my own show yoqala show yami when I did my first show then nanalendwa like poetry me belongs in theater man yeah I was like my poetry belongs in theater and I was like ezinye izinto you don't just get them you work towards them so ndaqala uzenzela ishow yami and my first show was 2021 yo ngoku wayenibona umama like she kept on screaming like mnanam first born yam le I was so like yeah so like yo she was so proud and she instantly developed attachment and support towards yonke into and now I think londo le yakwenza ba mawuyazi ba lento yenzayo awuphazamanga as maybe if you saw one of my statuses zona lithi akhondo imnandi ukuwina into kakade bichoice from the beginning yeah because lento yanikhetha nami ndayikhetha so kukudibene nje kuhamba kakuhle yabo. And how do you feel the fact that the stat says ba we losing an indigenous language every 2 weeks? Ngathi mngenziwa ntoni mhlambe because now ukhumbula ba indlela thina sithetha ngayo xa sithetha sobabini ihlukile nendlela xa uzohamba uyothetha nomzali nawe umzali abazali bethu indlela abathetha nayo nabazali babo ihlukile so what's your take in this and mhlawumbe ngenziwa ntoni ngoba ukhumbula ba kunalento ngoba abantwana bethu sibasa kwi private school and nasezindlini zethu kunento endandiyithanda ke ngoWasheli Mhlophe utata Washeli Mhlophe uNcobo utata uNcobo esithi yes abantwana bam xa bengaphandle because private school they can do whatever kodwa pha kwam kukwaNcobo apha and kukhulunywa isiZulu la ekhaya and kukhulunywa isiZulu nesitsonga la ekhaya and abantwana bakhona even nangoku abazange balahlele ilwimi lasendlini so now sinaleni babantwana bethu sibasa kwezikolo kuthethwa isilungu and unobangela basiqhubeke nesisilungu endlini sesenze kuba xa befika phayana bangalahlekelani kakhulu communications and all that and we believe that English is a universal language akukho apho ngeke uye khona ngenxa yokuba sisilungu but in a process tina we are losing ubuthina ndihlala nsithi when I saw isintu like siyanyamalala
I decided to be super invested yabo kwisintu yabo. So I always feel like singabazali yabo, it's like lena ethethu utatwasheli elimhlophe, but like yabathumela abantwana esikolweni bayofunda. That's necessary, nyanzelikile imfundo leya, because abazuphelela apha endlini qha yabo. So I feel like it's necessary ufundisa like umntwana the like universal language, but it's as necessary ufundisa like ulwimi lakho yabo. The fact that you feel like it's so important umntana nami ndimse kwisikole apho khona azawufunda isilungu nesintu sakho, singalibali basingabantu abantu. It should be that ilando mathematics, what you do on the right you should also do on the left. Like ndingumuntu okhola kanjalo, but like I feel like everything should be balanced. Balance. A bit of that is about you have to have a bit of academics and a bit of the streets. You should be a bit of for the streets. Like cool, like ukhulela kwa makeup, ukhulela kwa makeup. I met this lady efunda incwadi ebhasini. After matric ndaphangela. After matric benginala opportunity toba maniqale nifunde yabo. So I met this lady and ndiqanjonga okay ku chapter bani ndiqale nje incoko about lencwadi ezi chapter azidlulileyo, and she was so shocked. It was like, man, wena ndiyakwazi nelokishini yabo, like I'm so shocked that you know lencwadi because uhlala ekoneni yabo. It's like no, like ndingumuntu waselokishini yabo, yaselokishini apha sekhayelitsha kuselokishini. So I need to know people, I need to have human interaction, but mna xa ndindodwa ndiyazazi izinto endizithandayo. So ndingilo mntu mna I fit everywhere, like ndizithetha zonke language, not meaning ilwimi, like I can chill nabantu abasuka evarsity, I can chill namajite lokishini, I can chill I can chill nabantu basezilalini. I can talk the same language nezangoma. I can take the same language nabantu abathanda hip hop. I can talk the same language nabantu abathanda poetry. I can speak a lot of languages. Lokishini nje kunokukhona le tali yasejeleleni. More especially cooks nasekhaya sinambi enombolo kakhulu. Yeah, like kukushala mbomba. Yabo language yakhona. Yeah, like i-reality yami le but isitubata kwadazinto ukuthi uthethe thatha isitutu katatiti zange ndasifunda, but ndithetha kwadazithi katakhudulutu futhi uthithi ndiyakuva kodwa ndikhula nabakhuluwa nodadewethu abadala abebefihla bethethe ngesidubata bafihla ngalona. So ndiyakholwa you should always like balance yabo, like akufuneka kweli xesha siphila kulo akufunekanga kube khona elekhayo yabo, like yonke into like ifanekile intozi yabo ibalance yabo, so that ubomi bungazukufrustrate yabo, because xa usazi kakhulu elintozi ba frustrated. Ndinodibana nabantu athi umuntu ngumXhosa athi but brand vanga negama elinye lithetha ndinenhloni yabo, animamele bathi yo ndinenhloni bra, athi yo I so wish ba